Croeso chi yma i'r gell wrth i'r wythnos dynnu at ei therfyn. Y diwrnod o'r blaen, mi o'n i a Gwenan wedi mynd allan ar grwydr yn y car. Draw tua Penllyn, mi oedd yn diwrnod brawf a'r golygfeydd gwych i'w gweld wrth i ni edrych dros y môr ar fai Ceredigion, neu gweld yr haul yn disgleirio ar y tonau wrth i ni edrych draw tuag Ynys Enlli. Gyda ffordd, mi welson ni arwydd mawr gydag un gair wedi sgrifennu mewn llythrennau mwy na'r holl eiriau eraill. Tro cyntaf mi weld y gair yma'n Gymraeg, dwi'n meddwl, saniteiddiwch oedd y gair. Neu goddi tanodd oedd yr un gair yn Saesneg, sanitize. Fel dwi'n deud, dyma'r tro cyntaf mi weld y gair yn Gymraeg ar anogaeth wrth gwrs oedd i ni'n neud yn siŵr bod ni'n golchi'n dwylo, glanhau pob offer a phob dim fedre gario'r feirws sydd wedi'n blino ni drwy'r flwyddyn hon. Wedi'r peryg sydd yn enwedig i'r rai. Y ffordd orau i ddelio a'r cyfan ac i ofalu am yn gilydd hyd nes y gellir darganfod vaccin ydy cadw pob dim mor lân ac sydd bosibl. Oherwydd fod llawer yn gallu dioddef o'r clwy heb lawer o symptomau, eto i eraill, mae'r feirws yn un marwol. Felly mae'n siŵr eich bod chi fel finnau wedi golchi'ch dwylo fwy nag erioed o'r blaen eleni. Ond mae'n rhaid i mi gyfaddau bod Gwenan a minnau, pan welson ni'r arwydd, wedi gamddarllen. Oedden ni'n gorfod edrych ddwy waith. Oherwydd yr argraff gyntaf gawson ni oedd mae gair gwahanol oedd yna. Nid saniteiddiwch, ond sancteiddiwch. Sef yr anogaeth honno sy'n dod yn yr ysgrythur i bawb sy'n ceisio Duw i ymsancteiddio, i wrthod pob dim sy'n ddrwg ac anheilwng, a byw fel rhai wedi'n gosod ar wahân, wedi'n cysegru fel offerynnau glân i Dduw. Byddwch sanctaidd, oherwydd yr wyf fi yn sanctaidd, medd yr arglwydd. Wrth gwrs, fe allan ni ddeud fod yna debygrwydd rhwng saniteiddio a sancteiddio. Mae'r ddau air yn cyfeirio at gadw pethau'n lân. Y naill yn sôn am gadw'n glir o'r germs a'r llall am gadw'n glir o bechod. Y naill yn sôn am lendyd corfforol a'r llall am lendyd moesol. Ond sut mae bod yn lân yn foesol? Mae yna gyfarwyddyd wedi roi ni wrth gwrs yn y Beibl. Fel ac yma yna reolau wedi gosod i lawr gan y llywodraeth i ni i dilyn. Na ladd, na odineb, na ladrata ac yn y blaen. Ac yn sicr mae'r pethau hyn yn werth i dilyn. Ond rhywsut, di hi ddim mor syml â hynny na di. Oherwydd nid set o reolau ydy Cristnogaeth. Yn wir, mae tuedd i'r gorchmynion hyn wneud i ni deimlo'n reit negyddol. Paid gwneud hyn, paid gwneud llall, neu gwneud i ni deimlo'n hunan gyfiawn. Dwi wedi llwyddo'n reit dda. Doedd yna neb gwell am gadw'r rheolau na'r Phariseaid oedd o gwmpas yn amser y gwaredwr yma ar y ddaear. Un o'r rheolau roedden nhw'n arbennig o dda am i gadw oedd hyn y gallen ni i alw'n social distancing. Roedden nhw'n cadw'n glir o bechaduriaid. Fydden nhw ddim yn gadael i'r rhai oedden nhw'n ei ystyried yn bechaduriaid, fydden nhw'n mynd i gadael nhw'n agos atyn nhw. Ac roedd ganddyn nhw'r drafodau gwahanol olchiadau, a hynna'n ddisgyblaeth i'w cadw nhw ar y llwybr cywir. Ond roedd yna broblem. Oedd yna broblem nad oedden nhw ddim yn ei wynebu ac yn wir oedden ni condemnio nhw. Roedden nhw a'r ydyn innau eisoes wedi dal y feirws. Roedden nhw a'r ydyn innau eisoes yn dioddau o'r afiechyd. Nid oedd hi allan mae'r pethau sy'n llygru dyn, meddai Iesu, ond oedd hi mewn. O'r galon mae'r pethau hyn yn dod. Yn y galon mae meddyliau anghywir, chwant, hunanoldeb, casineb, balchder yn tarddu. Ac oherwydd hynny, dyn ni angen mwy na set o reolau i'w dilyn. Dyn ni angen gwaredwr. Dyn ni angen iachad. Ac yn yr efengil Gristnogol, mae yna ateb i'r angen hwn. Mae Iesu hun wedi dod i ddelio gyda chanlyniadau'r feirws ar y groes trwy farwn yn lle.
Ac wrth i ni roi'n ffydd ynddo fo, mae'r ysbryd glân yn dod i newid ninnau, yn rhoi i ni galon newydd ac ysbryd newydd o'n mewn. Chi'n gweld, mae'r Beibl yn dweud fod pechod yn rhy fawr i ni fedru delio ag o'n hunain. Felly rhaid i Dduw ei hun gamu i mewn. A phan da ni'n bwrw'n hunain ar ei drigaredd, mae yna rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. Mae'n record o dorri cyfraith Duw yn cael ei chlirio. Ac mae dymuniadau'n calonnau ni yn cael ei newid. Oherwydd, trwy ras yr ydych wedi'ch achub, trwy ffydd, nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb yn ffrostio, oherwydd ei waith ef ydym, wedi'n creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da, bywyd y mae Duw wedi drefnu ni o'r dechrau. Duw sydd ar waith o'r dechrau i'r diwedd. A dyna sy'n gwneud sancteiddio yn bosib. Nid yn bod ni yn ddigon da, yn ddigon cryf i fyw'r bywyd perffaith hwnnw, ond bod Duw yn ei ras yn cymryd gafel ynddo ni, trwy'r ysbryd glân i roi bywyd newydd i ni. Saniteiddiwch wir? Wel, ie, ar bob cyfri. Ond cofiwch fod yna lendid y tu mewn, sy'n dod yn unig trwy adael i Grist y meddyg da gymryd gafel ynoch, a'ch dwyn i iechyd enaid. Gan hynny, fy nghyfeillio'n annwyl, fel y buoch bob amser yn nefydd, felly nawr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol. Gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chi. O blegyd Duw yw'r un sy'n gweithio ynoch i beri chi ewyllysio a gweithredu i'w amcanion Dionys ef. Beth am ddefnyddio un o emynau llai cyfarwydd Williams Pantycelyn fel gweddi y bore yma? Gadewch i ni weddio. Rwyf yma arglwydd wrth y draed, yn teimlo eisiau rhin dy waed. Yr wyf yn dlawd, a ffwy a wyron ti dy hun fy eisiau'n llwyr. Gwrthgilio wnes, gwrthgilio rwy, os heb dy nerth gwrthgiliaf fwy. Rwy'n blino ar degannau'r byd, a'i caru rwy fer hynny i gyd. O Iesu, fy eiriolwr mawr, nid felly caf fy meiau i lawr. Pam rwy ti cyd yn sefyll draw, pryd gwelwyd mwy o eisiaeth law. Claf wyf, am deimlo gwaed yr oen, yn rhodio benydd mewn rhyw boen. Does unrhyw eli rydd iachad yn unig Iesu, ond dy waed. Amen. Wel, mae'r penwythnos wedi cyrraedd a ni'n yn edrych ymlaen at addoli ar y Sul. Cofiwch, mae croeso chi ymuno efo ni os ydych chi yn dymuno yng Nghapel Ffynnon trwy'r we. Wsos nesaf, os bydd yw'n caniatáu, mi fydd na fyfyrdodau eto'n dod o'r gell. Ewch dan fendith yr arglwydd.